S'il a vraiment beaucoup de liquide, à la radio des poumons, la silhouette du cœur peut complètement changer. Elle perd ses contours habituels, elle s'arrondit et elle prend cette forme de carafe ou de théière. C'est une image très parlante qui saute aux yeux des radiologues. Mais l'outil ultime, celui qui va vraiment confirmer les choses, c'est l'échocardiogramme. C'est une échographie du cœur, tout simplement. Ça permet de voir le liquide, de mesurer sa quantité et surtout de vérifier le plus important. Est-ce que ce liquide commence à écraser le cœur?